سلام علیکم برادران عزیز. در کامنت‌ها بسیار سخن‌های خوب و گوناگون پیدا شده است. می‌خواستیم که مقصد اساسی خود را نسبت همین ویدیو با شما گپ زنیم. رهبرت گروه ما که ما را از بورگانتور به شهر مکه، مدینه و زیارت سفری آورد. این برادر ما توجیدین از گروه بورگانتور. برادر عزیز، میخواستیم که به مردم فهمونیم که مقصد اساسی ما برای نواربرداری در چی بود. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره وصلوات الله على الأنبياء وسيدهم وخاتمهم محمد الأمي الأمين صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ما یک حجاج و عمره کنندگان و زیارت کنندگان بیت الله و اماکن مقدسه دو حرم الله، حرمین شریفین، مدت یک آمادگی برای آمادگی عبادتی برای این سفر من داشتیم. زیرا همیشه ما الحمدلله همیشه چی در سفر در حج فرضی و چی در حج عمره ما هر کسی را که انشاءالله به همراه ما میآید اولا یک برای آنها یک آموزش عبادتی برای ادای مناسک حجشان تیار میکنیم. خب کسانی که همراه ما آمدگند، کسانی که حج فرضی آمدگند، قریب که 2 ماه آمادگی برای حج فرضی میبینند. کسانی که برای عمره میآیند هم توسط واتساپ در گروه کانفرنسی که در واتساپ میسازیم چی دعا خواندن، در کجا چی را میخونیم، کجا چی معنا دارد، هر یک جا را برای هر یک حجی ما واضح بیان میکنیم. به خاطر که مراد از این سفری که ما داریم اولا عبادت است. گرچند که این سفر ما هم سفر عبادتی است و هم سفر زیارتی و هم سفر سیاحی، سفر حج عمرهمون عبادت در مد اول میستند. زیرا که غرض و مقصد از این سفر اول عبادت است. برای همینا ما طبق در اطاعت از الله ذوالجلال مجید متعال و در پیروی و تمسک به سنت نبی محمد صلی الله علیه و سلم، گوینده ای که امر کرد ما را و از ما تقاضا کرد، برای ما پیشنهاد کرد و گفت خذوا عنی مناسککم، چگونه حج کردن را از من یاد بگیرید و انا همان گونه کوشش میکنم که چگونه ای که پیامبر صلی الله علیه و سلم حج و عمره را ادا بنمودند، مقدار توانایی و استطاعتی که داریم به همون مقدار در پیروی از رسول الله صلی الله علیه و سلم قدم گذارنده، در پی قدم های آنها تمسک کننده، یعنی به سنت نبی و پیروی اقتدا کننده هر یک صحابی را از ابوبکر، عمر، عثمان و علی، طلحه و زبیر، ابوذر و خالد اقتدا کننده به هر یک صحابی ما کوشش میکنیم که همین مناسک حجمون را ادا بنماییم. و بالاخره تصادفاً این سفر ما با اون چیز رسوماتی همراه ما برادرمون پرویز که کسبش بگیم کسبی همین کسبی است که توسط همین کسب رزق رو به دست میارد، بلوگری تصادفاً بگیم به همراه ما شد و الحمدلله و جایی شد که برای ما از ما التجا کرد و خواهش کرد که بعض جاها و بعض نسوک و بعض ارکان‌هایی هستند که یک از همین ها برای حاجی‌هایی که در آینده می آیند برای آنها یک معلوماتی بدیم. الحمدلله ما نیز فرزند آدمیم، ما نیز انسانیم و الله متعال در کلام الله، در کلام مقدس خودش انسان را بارها زیر عتاب خود گرفته است و انسانیت معصوم نمی شود و می شود که مورد عتاب خداوند قرار می گیرد. زیرا که دوچار گناه ها و خطاها چی قصد زن و چی اشتباهاً دوچار این گناه ها می شود. شاید که ما در این نواربرداری همون
که در این بیت الله و در حرم امن الهی داشتیم دچار سهو الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر لا حول ولا قوة إلا بالله الله أكبر از آن گفته شود برای شنونده از آن همین است که از خفای مؤذن کلمات از آن را تکرار بکنم مگر در حی علی الصلاة حی علی الفلاح لا حول ولا قوة الا بالله. خب الحمدلله سپس ما به همین جای اومدیم که شد که ما بگیم بارهاست که بر حج میایم، یعنی بار اول است که چنین نوازبرداری توسط برادرمان پرویز می شود. اما اگر جایی شد که ما با یک شاید که نه عمدن بلکه اشتباهاً دوچار یک گناهی گشتیم، چون که گفتیم که ما هم انسانیم و از الله متعال اولا در روبروی بیت الله در نزد خانه خدا در حرم امن الهی از پروردگارمون طلب عفو و آمرزش میکنیم. خداوند اگر از ما چه سهوا و چه قصدن پروردگار تو داناتری از این آنچه در دلهای ما پنهان است و آنچه ما آشکارا میتونیم پروردگار تو از آن خبر داری. با کمال تواضع و ادب دعا در پیش پروردگار دعا میکنیم پروردگار از آن چیزی که ما سهوا اشتباهاً یا عمدن مورد که دوچار گناه قرار گرفتیم پروردگار تو از آن گناه درگذر و طلب آمرزش از تو داریم پروردگار. و اینچنین از برادرانی که شاید کسی که از بیرون اکران ما رو تماشا میکنند شاید او خوبتر نسبت به ما در پیدا کردن و دیدن یگان اشتباهات ما شده باشد. شاید جای در این مکان مقدس ما شاید جای بود صدا ما بلند کردیم نفهمیده کردیم، جای بود شاید جای دعا کردن نبود شاید ما دعا کردیم، شاید جای بود که یگان ناقصی کمبودی در معلومات ما شد. اینچنین از برادرانی که ما رو میبینند از آنها طلب میکنیم که از پروردگار آنها نیز طلب عفو گناهان ما را بکنند
дар он чизе ки мо дучор шудем мо ба фаҳми худмо на амдан буд балки иштибоҳан ва аз рӯи саҳв буд ва аз парвардигор мо низ барои бародаронамон ки дар ғайб аз мо чунин дуоро дар ҳаққи мо мекунанд мо низ дар ҳаққи онҳо чунин дуоро мекунем ки парвардигоро мо аз ҷумлаи касоне бошем ки дар ғайб якдигар орзуи онро дошта бошем ки якдигарро дар ҷаннат бубинем ва ин бинише ки имрӯз шумо моро мебинеду мо шуморо мебинем ана ҳамин гуна худованд моро насиб кунад. ин аллоҳи қодири тавоно касе ки бар ҳама чиз қодир аст, яъне тавоност ки ана ҳамин чизро ҳам бикунад ки мо низ чӣ гунае ки ҳоло якдигарро мебинем дар ҷаннат низ якҷо бошем ва якдигарро бубинем. парвардигор талаб мекунем ки парвардигор агар мо дар раҳи ноҳақем парвардигоро моро дар роҳ ба китоби худа ва суннати худат ҳидоят бинмо ва моро нигоҳ доро муҳофизат бинмо. парвардигоро ононе ки ҳамраи мо ҳастанд, оноре ки дар барои мо талаби омӯзиши гуноҳони моро мекунанд, парвардигоро барои мо дуо мекунанд дар ғайби мо аз ҷумлаи бинандагони мо барои онҳо парвардигоро онҳоро низ аз ҷумлаи касоне бигардон ки рӯзи иҳром бипӯшанд ва дар гирди хонаи ту тавоф бикунанд ва холисона адои маносики ҳаҷҷашон ва умраашонро дар ин ҷо бикунанд. парвардигоро онон низ ба нидои иброҳимие ки замонатии нидоро ту ба ӯҳда гирифтӣ ва паёмбарамон муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам он нидоро тасдиқ кард, ба он нидо рӯзе лаббайкагӯён биоянд ва дар гирди хонаи ту тавоф бикунанд бо либоси иҳром. парвардигоро ту меҳмони хонаи худатон бигардони онҳоро ва аз ҷумлаи меҳмононе бигардони онҳоро ки меҳмонони мехондагӣ ва пазироишудагӣ бошанд ва онҳо низ дар ин ҷо дар ҳаққи мо дуо бикунанд. ин талаби мо аст аз онҳо низ ки биёянд рӯзе барои мо дуо бикунанд ва ин маълумоте ки мо барои онҳо додем ва шояд бар нафъи онҳо бошад ва барои ҳамин ҳам тавониста бошанд ки ибодаташонро, умраашон, ҳаҷҷашонро аз ин силсила барномаҳое ки бародарамон Парвиз роҳандозӣ кард барои онҳо дар ибодати онҳо як кӯмаке шуда бошад ва ибодаташонро саҳеҳ анҷом медиҳанд ва ин ибодати саҳеҳашонро парвардигор рӯзи қиёмат ҳамчун як ибодат дар китоби аъмоли онҳо бинависӣ ва ба дасти рости онҳо бидиҳӣ. парвардигоро хона хонаи туст, бузургӣ ва азамату шарафу икром ҳар касеро ки ту бихоҳӣ ту медиҳӣ, новобаста аз он аст ки дар чӣ мансабу дар чӣ шӯҳрат аст. парвардигоро бандагоне ҳастанд шояд ки шабҳо бо ашки резону чашми гирён пеши ту дуо мекунанд, аз ту талаб мекунанд. парвардигоро ҳар он чӣ ки барои онҳо хайр аст парвардигоро ва ризои ту дар ҳамон чиз аст парвардигоро онҳоро бар он чиз насиб бигардонӣ. парвардигоро агар он ин бандагонат ки бо мо ҳастанд аз ту талаби чизеро мекунанд ё аз мо талаб карданд он дуоеро ки мо барои онҳо кардем, парвардигоро агар он дуо бар нафъи онҳо нест, бар зарраи онҳо аст, ту аз ин бохабар ҳастӣ. парвардигоро он дуоеро бар онҳо мустаҷоб бигардон ки бар нафъи онҳо бошад. парвардигоро ҳар он дуое ки мо мекунем агар мустаҷоб аст ва бар нафъи мо ҳаст, парвардигоро ваҷҳи дуюмаш ин аст ки мо дуо мекунем ва мағзи ибодатро анҷом медиҳем ва мустаҷоб ва истиҷоби дуо дар дасти ту аст. парвардигоро ихтиёри қабул ё ин ки интихоби ғайр парвардигоро дар зери қудрат ва тавонои ту аст. парвардигоро дар ҳар ҳолат мо аз он розием ки мо аз ҷумлаи дуо кунандагон ва ибодаткунандагони назди хонаи ту ҳастем. амин я раббал аламин. дахир насима наки дигар насима бошам. бародарони азиз, мақсад аз наворбардори мо дар чӣ буд? кам бошад маълумот тем ба ин бародарон охир бо ту ҳастӣ бисёр хуб мешавад. дар аввал набуди худоваш кирд. ана бародарони азиз, ба ҳамаи шумо мо гуфтанем ки агар дар наворбардори мо дар сафари ҳаҷи мо дар сафари зиёрати мо каме хатоӣ шуда бошад, каме нодидагӣ шуда бошад, каме гуфти гапҳо ягон хатоиҳои наворбардорӣ, сухан, рафтор, гуфтор, кирдор бошад, аз ҳамаи бародарон, хоҳарон, апо
бахшиш мепурсам ва дуогӯи он ҳастам ки худоам бахшандаи меҳрубон шуморам насиби хонаи худо гардона. ва аз тарафи мо чӣ хатоӣ шуда бошад бубахшем, банда бехато нест. мо аз худо талаб мекунем ки худо моро бубахша. аз шумоам бахшиш мепурсем ки бародарони азиз хатоӣ карда бошем бубахшем. дар рафти ин якум бор омадани мо ба ҳаҷ аст. мо аз фурсат истифода бурдем ва аз роҳбалади хуб гуфта истифода бурдем барои шумо, барои дигарон, барои нафароне ки ба ҳаҷ сафар мекунанд. иншоалло дар оянда барои онҳо каме маълумот гирем. он хел буд. аз ҳамон сабаб бародароне ки ҳамроҳи ман буданд, яке аз беҳтарин бародаро буданд ки аз наволбардории ман онҳо рӯ нагардонданд, мақсад норозигӣ пайдо накардам. ба ҳамин хотир ман аз фурсат истифода бурда қатъи бародарон наволбардорӣ кардам. худоам ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад ва дуо мекунем ки худоам бахшандаи меҳрубон ҳамаи шуморо ба ин ҷо даъват кунад. амин. паноҳи ҳаматон ба худо бародарон. бародарони азиз, дар ҳақиқат одам аз як ҷиҳат хурсанд мешавад ки пеши зану фарзанд, пеши падару модар меравад. аз як ҷиҳати дигар зиқ мешавад ки як лаҳзаам бошад дар ин ҷо бошем. як лаҳзаам буд дар ин ҷо будем, аз ин ҷо меравем. хеле вай мешавам ки ин харусҳои хуб, ин вақтҳои хуб, ин ҷои муқаддаса худованд насиб гардондааст ки шумо ва мо дар ин ҷо намоз мекунем. ҷои муқаддаса ва савобияташ чӣ қадар бисёр аст. сабаб хеле зиқ мешавем барои чӣ? чаро мо бисёртар вақт нагирифтем, чаро ва хеле зиқ мешавем. توبه شکرانه خداوند که همین قشنگ برای ما نصیب گشت. 14 روزم یک روزش هم برای ما کفایه هست. 14 روزش یک دنیای علم است بگیم خطا نمیکنیم. دنیای جهانبینی است، دنیای ثوابیت هست. بله شکرانه خدا میکنیم، شکرانه به حساب و رحمت میگیم برادران که شما ما رو دستگیری کردیم در این رفت 14 روز. ببینم خیلی زیاد شده در سایت اینترنتی، در یوتیوب بله و چیزی که گفتیم اگر خطایی شده باشد از طرف ما از همه شما باز هم عذر می‌خواهیم. نه برادران در بهترین جا هستیم ها؟ بهترین بخش رقم 3 زنده باشه. بهترین جا در دنیا یالا تو کالان هستی بله بولو و پایان هم را میبینیم. اول مثلا این کردن رقم 3 بهترین رقم های. رقم 3 معنای را دارد که خیلی و خیلی هم بسیار خیلی به قطعی 3 و ژنسکی و منسکی است. من برادران عزیز روز آخران ما است. انشاءالله گفتن خوندیم انا قطعی برادر در بگاهی برادر همراه ما است. انشاءالله باز برادران جمع میشوند. خدا خواهد